Pam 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 pam. No Birgit, tahad teha siin sellist värskendusremonti? Jah, täpselt nii. Ma olen elanud siin peaaegu 5 aastat. See on, ongi 5 aastat vana maja umbes. Ja põhiline mure meil oligi siis see, et kuna see maja on natukene vajunud, siis on meil tekinud praod seintesse, et tahaks nagu need ära parandada ja kuidagi natukene rahulikumat tooni koju tuua. Et ma valisin siia siis sellise tooni. Mis ongi siis natukene siuke sinakas, rohekas. Mulle väga nagu istus ka see, et selle siia on kirjutatud kapri, et mul tuleb nagu mingi kapri saar sellega või nagu kohe tuligi selline meri. Esmalt parandame need igasugust vigastused ära, mis on siin seina peal on. Ma mäletan, ma kunagi lapsepõves olen midagi pahteldanud, aga no, kõvasti pisemalt vaina. Laevärvimiseks kasutame sellist spetsiaalset laevärvi, mis on valge. Mm-hmm. Ongi spetsiaalne laevärv, et ei ja ole seina värvi. Lagedel kasutatakse sellist värvi, esiteks, et oleks hea värvida ja et lage ei jääks triibuline. See on nagu üks põhiasja. Ja laevärvimiseks kasutame selliseid hästi paksu karvaga rulle. A pintsliga siis tänapäeval ei värvita enam midagi? Üldiselt seina mitte. Tõmmame nurgad ja natukene siis ka seina peale. Pärast siis värvime seinavärvi rulliga seina üle. Nii. Ja nüüd keera see metallist pool, keera nagu väljab pooled, siis sa ei lähe vasta seda seina. No, aga tubline. Appi! Ligi rikkuv nõrega. See on ligi kõrge lihtsalt. Ja näed, voilà! Tõesti olgu päris isu äratav nagu mingit smuutit, nagu tahaks sellest päris smuutit. Seina värmisel on ka, et kõigepealt värmime väikse rulliga nurgad ette ära ja siis läheme suure rulliga suure pinna peale. Okay. Ah. Ja esimene liigutus on, et natukene niimoodi risti-rästi. Viimase tõmbe siis sa võid teha kas ülevalt alla näiteks. Vaatad, et ta vastu lage ei lähe, aga no piisavalt sinna lähedale. Ja tõmbad lihtsalt ühes suunas ülevalt alla niimoodi. Niimoodi õrnalt on ju. Jaa, ainult jookseb natukene. Aga, oi! No ei ole midagi. Pekki. Ei, nüüd on kõik ka. Kõik. Ma ei tea, mis nüüd. Milline see esimene emotsioon on, mis sa nagu tajusid seda peale sellist värskendust? Ma pean ütlema, et selline harjumisaega ikkagi võttis, et alguses kuidagi tundus, et appi, et äkki kõik on kuidagi nagu liiga hele ja liiga valge nüüd, et olid juba ära harjunud sellega, et oli natukene selline tumedam värv siin, aga praegu ma olen küll ikkagi väga-väga rahul, et ta kuidagi on selline helgem toon. Tunnetan sellist natukene suvist meeleolu siin korteris, nii et isegi kui kuna talv on kohe ukse ees, siis minul on kodus on vähemalt alati suvi. Nii et ma tõesti olen hästi rahul. Et ma arvan, et ma tegin õige valiku ja minu arvates näeb kõik ka väga, väga hea välja. Ma tõesti julgelt soovitan kõigile, et pange käsi külge ja on täiesti võimalik ka ise värvida.